האלט מען דא אין קאפיטל ז'. איז ווי האלט מען אונז אין אונזער מעשה? האלט מען דא אז די ארון איז צוריק געקומען שוין צו קרית יערים, און דארט איז אלץ איז שוין רואיג, און עס איז דא כהנים וואס נעמען קעיר פון די ארון, עס איז מורא'דיג. פסוק ב' ויהי. איז האבן מיר געשמועסט נעכטן אז די פרק, פרק ז', איז די איינציגסטע פרק וואס מען האט שמואל הנביא'ס leadership, און ממש ווי א שופט אז ער נעמט די עולם אין מלחמה, דאס איז דא אין גאנץ ספר שופטים אז אז די אייבערשטער שיקט א שופט פאר כלל ישראל און ער נעמט זיי אין מלחמה און זיי זענען מכניע זייערע שונאים. ווי אלט איז דער שמואל? איך ווייס נישט. איך ווייס נישט צו איינער ווייסט יא. לאמיר זאגן אז לפי די חשבון. 33 האט ער געזאגט. ניין, ס'איז, איך וועל דיר זאגן וואס מיין חשבון איז גע based אויף. עס קוקט אויס ווי צוויי מינוט צוריק איז ער געווען א baby. ניין, ס'איז נישט צוויי מינוט צוריק, ס'איז געווען א לאנגע צייט. נאכאמאל, פאר די. און יעדע יעדע קאפיטל אזוי ווי איז like אפאר יאר? ניין, נישט יעדע קאפיטל איז אפאר יאר, ווייל די לעצטע פאר קאפיטלעך איז זעקס איז זיבן חדשים אין total. אבער פון דא אה, פון דא meaning אזוי, פון at this point forward ווי ער גייט זיין די שופט, איז דאס איז איז דאס אה, זעסט די פסוק אליין גייט דיר זאגן, כ'ווייס נישט וואס איך דארף טראכטן אזויפיל. ויהי מיום שבת ארון בקרית יערים וירבו הימים, ס'איז געווען אסאך טעג, ויהי עשרים שנה, ס'איז צוואנציג יאר שפעטער, meaning צוואנציג יאר נאך די מעשה פון די מלחמה פון די פלישתים מיט די ארון מיט עלי איז אוועק מיט די גאנצע סאגא, צוואנציג יאר שפעטער איז געשען די מעשה, וואס איז געווען אין די צווישן די צוואנציג יאר, איז וינועו כל בית ישראל אחר ה', די גאנצע צוואנציג יאר, כלל ישראל האט תשובה געטון, כלל ישראל איז נאכגעגאנגען די אייבערשטער'ס וועגן, און זיי האבן זיך צוריק געקערט. יעצט מיט דעם וואס זיי האבן זיך צוריק געקערט, איז דאס איז א א זאך וואס מען זעט אסאך אין נביא, אז אידן האבן נישט געהאלטן אז דינען עבודה זרה, נישט אייביג ווען אידן האבן געדינט עבודה זרה האבן זיי זיך אנגעקוקט אז זיי דינען נישט די אייבערשטער, אונז האבן דאס שוין געשמועסט אפאר מאל, אז אין די קאפ פון א עובד עבודה זרה איז עס נישט קיין סתירה צו קענען צו דינען צוויי געטער אויף אמאל, און ממילא די אידן דא האבן תשובה געטון, תשובה געטון מיינט זיי האבן פארשטאנען מ'דארף גיין אין די וועגן פון די תורה, און די אייבערשטער איז די גרעסטע גאט און ער דאס, נאר די פלאץ ווי זיי האבן גע struggle ט איז געווען מיט עבודה זרה, און שמואל basically האט זיי צוזאמגערופן, און שמואל האט געזאגט ויאמר שמואל אל כל בית ישראל לאמר אם בכל לבבכם אתם שבים אל ה', אויב ס'איז טאקע אזוי ווי ענק זאגן, איז טאקע אזוי ווי ענק act ן, איז טאקע אזוי ווי ס'זעט אויס אז ענק טוען דא תשובה מיט די גאנצע הארץ, איז דעמאלטס גיי שוין עד הסוף, הסירו את אלהי הנכר מתוככם, נעמטס ארויס די גוי'אישע געטער, והעשתרות, יעצט עשתרות איז די female געטער, יא בעצם ס'איז דא די גאנצע די גאנצע וועלט פון עבודה זרה באשטייט פון משפחות, יא, נישט אריינגיין צופיל אין mythology, אבער למשל אין די כנענישע mythology איז די צוויי גרעסטע חשוב'סטע געטער זענען בעל און אשרה, זיי זענען די צוויי עשתרות, בעל און אשרה, עשתרות איז די מאמע אדער די טאכטער, איך געדענק שוין נישט, פון אשרה. בקיצור, איז דא דארט, איז דא דארט כל מיני, כל מיני, א גאנצע משפחה, פון, איז דא א מולך, זענען אלע חברה, זענען אלע members, און זיי אלע fight ן, ווי זיי אלע fight ן, יעדער איינער וויל זיין די גרעסטע גאט, יעדער איינער וויל מושל זיין. Actual מענטשן? ניין, זענען געטער, ס'איז mythology, ס'איז מעשות וואס מענטשן האבן אויפגעטראכט, אבער אבער וואס איז די common denominator בעצם איז אז ס'דא א געוויסע סיסטעם וואס פארט, יעצט די, למשל סתם געבן א דוגמא, די בעל מיט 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 עשתרות איז דא אין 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 יעדע culture, I mean ס'איז דא אין די בבלים האבן עס, און מיט מרדוק מיט ווי הייסט זייער אשרה געדענק איך שוין נישט אישתר, מיט אישתר, און נאכדעם אין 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 Greek mythology איז עס זאוס מיט וינוס, און און זאוס מיט אפרודייטי I'm sorry, זאוס מיט אפרודייטי, און אין און אין Roman mythology וואס איז basically די זעלבע זאך ווי Greek איז דזשופיטער און וינוס. על כל פנים, דאס איז די גרויסע זכר גאט און דאס איז די גרויסע נקבה גאט. וואס? איז נישט קיין. ניין, אלע planets זענען נעבן נאך די נאך די Roman געטער. על כל פנים איז. דאס זענען די די בעלים מיט די עשתורת זענען די אפגעטער וואס וואס האבן געוואוינט דא אין די געגנט נישט דא דארט, און די אידן האבן זיי די אידן האבן זיי געדינט, ממילא האט שמואל געזאגט אז אויב די עולם האלט אויב די עולם האלט דערביי, און די עולם וויל זיך נעמען אביסל אויב ענק זענען טאקע ערנסט וועגן ענק עבודת השם, איז דין נישט די מען דינט נישט די אייבערשטער אזוי, אליהו איז האט די זעלבע טענה, וואס זאגט אליהו אויף הר הכרמל, וואס זאגט ער פאר די אלע נביאי הבעל? נו וואס זאגט ער? איינער געדענקט אויסווענדיג? אם לילה ש. נו וואס זאגט ער? עד מתי אתם פוסחים על שתי סעיפים? יא? ביז ווען טאנצן ענק אזוי אויף ביידע חתונות? מ'קען נישט אויף ביידע. אדער אדער דינען ענק די אייבערשטער אדער דינען ענק די בעל. ממש די זעלבע זאך וואס אפאר הונדערט יאר אפאר הונדערט יאר פריער האט האט שמואל זיי געזאגט. און יהושע האט געזאגט עפעס אויך ענדליך. איך וויל נאר דא טרעפן די לשון פון אליהו אויף הר הכרמל. אה, דא. נו. יא, דא אנטלאפן. צו ווייט. אה, דא. וירש אליהו אל כל העם, ויאמר עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, אם השם אלהים, אויב די אייבערשטער איז דער גאט, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו, ולא ענו העם אותו דבר. יא, דאס האט ער זיי געזאגט. take a side, מען קען נישט דינען די אייבערשטער און פינף מינוט שפעטער דינען די בעל. איז די אידן אליין אין זייער קאפ האבן נישט געהאלטן ס'איז א סתירה. זיי האבן געדינט די אייבערשטער, די אייבערשטער איז זייער גאט, אבער ווען זיי האבן געדארפט געוויסע services, זענען זיי געגאנגען לויפן צו די בעל און געברענגט עפעס א עפעס א קרבן דארט אז ער זאל זיי טון א service, זיי האבן נישט אנגעקוקט אז זיי באלאנגען פאר די בעל, זיי דינען די בעל, אבער זיי האבן געזאגט בעל קען עפעס ארויסהעלפן פון א back טיר, קען עפעס פועל'ן, עפעס מאכן פראטעקציע. און דאס איז א גרויסע פגם, תמים תהיה עם השם אלקיך, די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו די וואכעדיגע פרשה, התהלך לפניו והיה תמים, זיי גאנץ, וואס מיינט תמים? איז די רמב"ן זאגט, תמים תהיה עם השם אלקיך, וואס מיינט תמים? תמים מיינט אז יא רש"י זאגט דארט זאלסט נישט חוקר זיין אלע זאכן, תחקור אחר העתידות, וואס מיינט עס? ס'מיינט אזוי, ס'מיינט ווען איינער האט א ווען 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 דיין relationship יא meaning א מענטש האט אסאך צרכים, ווען די תמים תהיה עם השם אלקיך מיינט דיין relation מיט די אייבערשטער זאל זיין גאנץ, אז זאל נישט זיין עפעס אינדערויסן פון די relationship, פארוואס גייסטו פארוואס גייסטו צו א צווייטן ווען דו ביסט נישט צופרידן, ווען דו האסט א relationship און נאכדעם זוכסטו איך וועג ארויס גייסט טרעפן א וואס וואס פארוואס ס'איז דא א צורך דא וואס דו האסט וואס יענער וואס וואס איז נישט וואס יענער פילט נישט אן right? so דא למשל דו האסט א א ווי הייסט עס דו האסט א א א דא לאמיר רעדן פון דעם אליין, יא די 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 א מענטש האט א צרה, און איז אזוי, אויב תמים תהיה אויב איז האט ער א תמים א גאנצע relation מיט די אייבערשטער, איז ווייסט ער ער קען דאווענען ער קען בעטן, און אדער אייבערשטן יא אויסהערן אייבערשטן נישט אויסהערן ס'נישט נוגע, אבער מצד וואס ער דארף האבן דא, איז דא גאנץ, איז אויב איינער פילט אז דער relation מיט די אייבערשטער איז compromised, ווייל למעשה די אייבערשטער deliver ט נישט, איז דארף ער גיין צו איינער וואס deliver ט, איז עפעס איבערגעבליבן, right? וועגן דעם גייט ער גיין צו א כישוף מאכער, און די כישוף מאכער זאל אים זאגן וואס גייט געשען. אבער איינער וואס האט א גאנצע fulfilled relation מיט די אייבערשטער, זוכט זיך נישט ערגעץ עפעס אנדערש. דאס איז בעצם וואס שמואל טענה'ט, און שמואל טענה'ט אויף שמואל'ס איז טבעי מורא'דיג שטארק, ער טענה'ט ס'איז נישט עבודת השם. דו זאגסט וינועו אחרי אחרי השם עשרים שנה, זיי זענען מורא'דיגע בעלי תשובה, אבער עס איז נאכאלץ, און שמואל ער מאכט נישט אוועק זייער עבודת השם. זיי ביסט גערעכט, זיי זענען טאקע פיינע בעלי תשובה, אבער אם בכל לבבכם אתם שבים אל ה', אויב ס'איז אמת אז ענק אינגאנצן ווילן זיך צוריקקערן צו די אייבערשטער, הסירו את נעליכם מתוככם העשתרות והכינו לבבכם אל ה', און מאכטס ענקער הארץ גרייט פארן אייבערשטן, ועבדוהו לבדו, און דינט נאר אים אליין, ויצל אתכם מיד פלשתים, און אזוי וועט ער ענק ראטעווען פון די פלשתים, אייביג איז דא צרות אין די פלשתים. ניין ניין, דורכאויס די צוואנציג יאר, ס'שטייט נישט ווען דאס איז געווען. ויסירו בני ישראל את הבעלים ואת העשתרות, ויעבדו את ה' לבדו. זיי האבן געדינט די אייבערשטער אליין. שמואל האט געברענגט כלל ישראל צו א פלאץ וואו זיי האבן טאקע געדינט די אייבערשטער אליין, אליהו הנביא האט אויך אזוי געהאפט, געוואלט טון, יא, מיט די עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, און דא האט שמואל גע'פועל'ט באמת אז די עולם זאל אפלאזן די בעלים מיט די עשתרות, און זיי זאלן דינען נאר די אייבערשטער אליין. פיין. ויאמר שמואל, קבצו את כל ישראל המצפתה ואתפלל בעדכם אל ה'. שמואל האט געזאגט, פיין, די עולם האט תשובה געטון, איז די עולם האט תשובה געטון אזוי פיין, קומטס אלע קיין מצפה, מצפה איז א, מצפה מיינט נארמאל א lookout, ס'איז א הויעכע פלאץ, ס'איז א פאר שטעט אין ארץ ישראל וואס הייסן מצפה, איז געווען איין מצפה וואס דארט האבן די אידן שוין תקופת השופטים האבן געהאט דארט א גרויסע מזבח, זיי פלעגן דאווענען דארט, ס'איז געווען א פלאץ ווי אידן פלעגן זיך צוזאמקומען, ממילא שמואל האט געזאגט זאל די עולם גיין קיין מצפה צונאזאמען, און איך וועל דאווענען פאר ענק. א נביא, א נביא האט א עקסטערע כח פון דאווענען, אזוי זעט מען אויך אין נעקסטע וואכעדיגע פרשה, אז די אייבערשטער זאגט פאר אבימלך און די וואך נאכדעם, אז נאך ער געטשעפעט שרה האט ער אים געזאגט, בעט אברהם זאל דאווענען פאר דיך ווייל ער איז א נביא. א נביא האט א כח צו דאווענען, אזוי שוין גערעדט וועגן דעם, ווייל א נביא האט א עקסטערע כח צו דאווענען. איז שמואל זאגט ער קען אזוי תשובה טון, איז לאמיר זיך אלע צוזאמנעמען, ואתפלל בעדכם אל ה' איך וועל דאווענען פאר ענק. ויקבצו העם מצפתה וישאבו מים וישפכו לפני ה'. זיי האבן געשעפט וואסער, זיי האבן עס געגאסן פארן אייבערשטן. לאמיר ענדיגן די פסוק, ויצומו ביום ההוא זיי האבן געפאסט, ויאמרו שם חטאנו לה', זיי האבן זיך מתוודה געווען, זיי האבן תשובה געטון, וישפוט שמואל את בני ישראל במצפה, שמואל האט זיי דן געווען, דהיינו אויב עס איז א זמן פון תשובה, איז יעדער איינער האט געזאגט זייערע עבירות און געפרעגט וואס ער קען טון, איך האב גע'גנב'עט פון יענעם צאל צוריק, ס'איז געווען א דין תורה, א סכסוך, האט ער געסעטלט, איינער האט געדארפט ברענגען א קרבן, האט ער געזאגט וועלכע קרבן צו ברענגען, ער האט געזאגט פאר יעדעם איינעם, ער האט געסעטלט אלע זייערע problems, יעדער איז געקומען תשובה טון, יעדער האט געהאט א restart, און מ'האט אנגעהויבן, און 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 ס'איז געווען א תענית, ס'איז געווען א גרויסע יום תפילה, און איינע פון די זאכן וואס שטייט וישפכו לפני ה', וישאבו מים וישפכו לפני ה', וואס איז דער וואסער, וואס איז דער גיסען וואסער, וואס איז די significance דערפון, איז נישט קלאר, רשי ברענגט תרגום יונתן אז ס'מיינט אז זיי האבן אז זיי האבן געוויינט, יא שפכי כמים לבך נוכח פני ה', ס'מיינט זיך אויסגיסן דאס הארץ נוכח פני ה', איז דאס אויך וישפכו אז זיי האבן געגאסן וואסער לפני ה', איז שפכי כמים לבך ס'איז די מין idea אז מ'האט געוויינט פון תשובה. עס קען אבער זיין פשוט פשט אז זיי האבן געגאסן וואסער, ווייל וואסער בעצם איז א סימבאל פון זרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, פון זיך אפוואשן. מ'זעט ביי די עגלה ערופה, וואס שטייט? וואס האט מען געטון מיט די עגלה ערופה? וואס יא די עולם קען די עגלה ערופה? וואס איז עגלה ערופה? עגלה ערופה מיינט אויב ס'שטארבט א א מענטש, מ'טרעפט א טויטע מענטש צווישן צוויי שטעט, נישט צווישן צוויי שטעט, אינדרויסן פון שטאט, יא, מ'טרעפט א טויטע מענטש, מ'האט נישט קיין אהנונג ווער ס'האט אים געהארגעט, so מ'קען נישט הרג'נען די רוצח, איז איז דא א גאנצע procedure וואס מ'טוט, די procedure involved כהנים זיך וואשן די הענט און זאגן ידינו לא שפכו את הדם הזה, אונז האבן נישט געגאסן די בלוט, יעצט ווי אזוי סימבאלייזן זיי דאס אז זיי האבן נישט געגאסן די בלוט, מ'נעמט וואסער און זיי וואשן זיך אפ די הענט, זיי ווייזן אז זייער הענט איז ריין, דאס איז אזא געוויסע א געוויסע symbolism אין דעם. איז און מען זעט, מען זעט סוף תקופת בית שני איז שטייט א מעשה אויך ווי איינער האט געהארגעט א מענטש און געהאלטן איז אים שולדיג און האט זיך געוואשן די הענט, ס'איז א ס'איז א מען זעט אז מענטשן האבן עס actually געטון אין practice, אז נישט נאר נישט נאר די כהנים ביי די עגלה ערופה. על כל פנים, און ס'קען זיין דאס מיינט עס דא, זיי אלס א טשי אלס א אלס א סימן אז אונז האבן אוועקגעגעבן אלע אונזערע עבודה זרות, אונז האבן געפאסט, אונז האבן געדאוונט, אונז האבן געגאנגען צו די נביא זאל אונז זאגן אלעס וואס מ'דארף טון, וישפכו מים לפני השם, זיי האבן געגאסן וואסער, און די די גיסן די וואסער איז געווען א סימן אונז האבן אלע אונז האבן זיך אפגעוואשן, אונז זעמער ריין, אונז האבן א נייע א נייע beginning. וישמעו פלשתים כי התקבצו בני ישראל המצפתה. אלע אידן זענען זיך צוזאמגעקומען, די פלשתים האבן זייער intelligence וואס זאגט זיי אז אלע אידן זענען דא, איז לכאורה פארוואס זענען מסתם קומען זיי מלחמה, איך ווייס, ויעלו סרני פלשתים על ישראל, זיי האבן געשיקט זייערע חברה דארט, וישמעו בני ישראל, און די אידן האבן זיי געזען אז זיי קומען דא אן delegations מיט, נישט delegations, I guess some army legions whatever it is, איז ויראו מפני פלשתים, זיי האבן זייער שטארק מורא געהאט, ויאמרו בני ישראל אל שמואל אל תחרש ממנו מזעקת השם דאווען ווייטער, האסט אנגעהויבן דאווענען דאווען ווייטער, יעצט דארף מען אונזער זעך, יעצט קומען די פלשתים און ס'טויג נישט די מצב, אל תחרש ממנו, יא זיי נישט זיי נישט שטיל, הער נישט אויף, מזעקת השם פון שרייען צום אייבערשטן אלקינו, וישענו את פלשתים. ויקח שמואל טלה חלב אחד, שמואל האט גענומען א קליינע שעפסעלע, וואס איז נאך געווען א baby, וואס איז נאך געזייגט, און גענומען זיי טלה חלב, ויעלוהו עולה כליל לה', און געברענגט א קרבן עולה, ויזעק שמואל אל ה', שמואל האט געדאווענט בעד ישראל, ויענהו ה', און דער אייבערשטער האט אויסגעהערט שמואל'ס תפילה, משה ואהרן בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל ה', ווי? יענעם. דאס איז ויענהו ה', אז דער אייבערשטער האט אויסגעהערט זיין תפילה. ויהי שמואל מעלה העולה, די רויך פון די עולה גייט אזוי ארויף, פלשתים נגשו למלחמה בישראל, די פלשתים האבן אנגעהויבן די מלחמה, וירעם ה' בקול גדול ביום ההוא על פלשתים, די אייבערשטער האט געמאכט קולי קולות פון הימל און געדונערט אויף די פלשתים'ס קעמפ, ויהי מים, און און ס'האט זיי צערודערט, וינקמו לבני ישראל זענען געפאלן פאר די אידן. ויצאו אנשי ישראל מן המצפה און די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצפה וירדפו את פלשתים, זענען נאכגעלאפן די פלשתים ויכום עד מתחת לבית כור, און זענען נאכגעלאפן זייער זייער א ווייטע פלאץ, ביז זיי האבן געהארגעט די אלע פלשתים ביז בית כור, כאילו זיי זענען אוועקגעלאפן. ויקח שמואל אבן אחת וישם בין המצפה ובין השן, שמואל האט גענומען א גרויסע שטיין, אלס א געוואלט אויפשטעלן א memorial מען זאל געדענקן די נס וואס איז דא געשען, ויקרא את שמה אבן העזר, און ער האט גערופן די שטיין אבן העזר, ויאמר, עד הנה עזרנו ה', ביז דא איז געווען די ישועה וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן קעגן די פלשתים. ויכנעו הפלשתים ולא יספו עוד לבוא בגבול ישראל, און די פלשתים האבן זיך אונטערטעניגט, כל ותהי יד ה' בפלשתים כל ימי שמואל. די גאנצע תקופה וואס שמואל איז געווען א שופט אויף כלל ישראל, איז נישט די גאנצע תקופה וואס שמואל האט געלעבט, ווייל שמואל האט געלעבט איז געווען ווייטער מלחמות מיט די פלשתים, דאס איז אבער נאך שאול המלך האט איבערגענומען די leadership פון כלל ישראל, ווילאנג שמואל איז געווען די leader פון כלל ישראל, איז געווען די שופט, איז די פלשתים האבן נישט געמאכט קיין trouble. ותשובנה הערים אשר לקחו פלשתים מאת ישראל לישראל, מעקרון ועד גת ואת גבולן הציל ישראל מיד פלשתים, אלע שטעט וואס די פלשתים האבן געהאט אוועקגענומען פון די אידן אין פריערדיגע תקופות האבן זיי יעצט האבן די אידן צוריק איינגענומען און זיי האבן זיי אוועקגענומען מיד פלשתים, ויהי שלום בין ישראל ובין האמורי איז געווען שלום צווישן כלל ישראל און אלע גוים נישט נאר די פלשתים אלע אמורי די אמורי איז אלע גוים וואס וואוינען אין ארץ ישראל קיינער האט נישט געטשעפעט די אידן כל זמן וואס שמואל האט געלעבט. וישפוט שמואל את ישראל כל ימי חייו, און שמואל האט האט געווען דער שופט, ער האט געדזשאדזשט כלל ישראל כל ימי חייו, והלך מדי שנה בשנה, און איז נישט געווען א שופט פון די type וואס זיצט זיך אויף זיין גרויסע בענקל ביי אים אינדערהיים, און ערווארט אז יעדער זאל קומען צו אים, און יעדער זאל אים קומען פרעגן, יעדער זאל אים קומען גיין, ניין, והלך מדי שנה בשנה, ער איז געגאנגען יעדע יאר וסבב בית אל והגלגל והמצפה, איז ארום געגאנגען די פאר שטעט וואס דארט איז געווען מזבחות, דארט איז געווען centers פאר נביאים וואס האבן דארט געלערנט און דארט עוסק געווען אין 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 נבואה, און כלל ישראל האט געוואוסט ווי זיי קענען קומען און זיי זעהן שמואל, שמואל איז ארום געגאנגען, אזוי יעדער איינער האט געקענט אנקומען צו שמואל, יעדער איינער האט געקענט האט געהאט א פראבלעם, געהאט א שאלה, און אפילו מען וועט זעהן שפעטער אז אפילו פאר נארישע זאכן איז מען געקומען צו אים, וואס? משה רבינו? ניין, איך ווייס נישט, משה רבינו גייט זיין אוהל מועד ביי אים, איך ווייס נישט משה רבינו האט געטון אזא זאך, משה רבינו איז אבער אליין געשטאנען און דן געווען כלל ישראל, יא אין יענע sense, ושפט את ישראל את כל מקומות האלה, ותשובתו לרמתו, מען פלעגט אבער צוריק גיין קיין רמה דארט ווי ער האט געוואוינט כי שם ביתו, דארט איז געווען זיין הויז ושם שפט את ישראל ויבן שם מזבח לה', לעבן זיין הויז האט ער געבויט לעבן זיין הויז אין רמה, חוץ פון די centers וואס ער האט געהאט אין בית אל גלגל און מצפה, וואס דארט איז געווען חשוב'ע פלעצער וואס ער פלעגט דארט קומען יעדער געוואוסט ווען ער גייט דארט זיין, און אדער מ'האט נישט געוואוסט ווען, אבער ווען ער איז אנגעקומען איז מענטשען געקומען און ער האט דן געווען האט ארויסגעהאלפן, אבער חוץ פון דעם ביי אים אינדערהיים איז געווען א גרויסע מזבח, ווייל א נביא דארף א גרויסע מזבח דארט ווי ער קען ברענגען קרבנות וואס העלפט אים פאר השראת הנבואה, איז איז ער געהאט א מזבח און אידן פלעגן קומען דארט זיך אדורכרעדן מיט אים און בעטן ער זאל דאווענען פאר זיי אדער בעטן כל מיני אנדערע זאכן. און דארט האט ער דן געווען כלל ישראל. דאס point איז נישט עכט געווען א משכן, meaning משכן שילה איז שוין חרוב געווארן, און די און די ארון איז געווען אין קרית יערים ביי יהושע בית השמשי, און I'm sorry נישט ביי יהושע בית השמשי ביי בית אבינדב, און דארט איז געווען, איז דאס למעשה איז די מלחמה פון שמואל. איז מען זעט אפאר זאכן דא, ערשטנס מען זעט אז שמואל, אזוי ווי אליהו הנביא שפעטער און אזוי ווי יהושע פאר אים, איז גיבט כלל ישראל א, נישט א ultimatum, אבער ער גיבט כלל ישראל די option וואס ער זאגט זיי פשט, אויב, meaning, ס'איז אינטערעסאנטע זאך, ס'איז נישט כאילו טו תשובה, ניין ער זאגט אזוי, ענק זענען ערנסטע מענטשן, דו ווילסט זיין א גוי זיי א גוי, עד מתי אתה פוסח על שתי סעיפים זאגט אליהו, דו ווילסט דינען די בעל, גיי גיי ווער א גוי, גיי דין די בעל, לאז מיך אפ. דו ווילסט אבער זיין, דו ווילסט, זיי נישט א האלבע איד מיט א האלבע גוי, דין נישט די אייבערשטער אויף א corrupt אופן, אויף א טרייפן אופן, מיט צוזאמען מיט עבודה זרה, דאס דינען די אייבערשטער, דין די אייבערשטער מיט א שלימות. די זעלבע זאך איז, איז זאגט יהושע פאר ער איז אוועק, יהושע געבט, זאגט פאר כלל ישראל, רבותי דער וואס וויל גיין, זאל גיין געזונטערהייט. אבער יהושע ענדיגט צו זאגן, איך ווייס וואס איך וויל טון, איך וויל דינען די אייבערשטער, און גאנץ כלל ישראל זאגט ניין, אונז ווילן אויך, זאגט ער, יא, דו ווילסט טאקע, איז דארף מען דינען די אייבערשטער מיט א שלימות. און אזוי איז אזוי איז אויך דא שמואל, איז אין דעם זעט מען אז דאס איז איין איין נקודה פון שמואל'ס תקופה אלס א שופט, און נאכדעם איז דא דא אז ער נעמט כלל ישראל מלחמה, און די מלחמה הייבט זיך אן מיט א תשובה, די מלחמה הייבט זיך אן, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל בעצם איז א מורא'דיגע contrast צו די מלחמה וואס מ'האט געזען וואס האט גורם געווען אלע צרות, וואס דארט האט מען גענוצט די ארון אלס א prop, מען האט גענוצט די ארון אלס א weapon פאר די מלחמה, דא איז, וואס איז געווען דארט די חסרון? די חסרון איז אז די ארון איז נישט דיין prop, די ארון איז נישט דיין זאך וואס דו קענסט נוצן, אויב ביסטו א מענטש וואס. איז ראוי די אייבערשטער זאל אים ראטעווען, וועסטו האבן א ישועה, אויב נישט איז נישט. איז ממילא דא איז פארקערט, דא די מלחמה הייבט זיך אן מיט תשובה, מיט דאווענען, מיט מיט פאסטן, מיט שופט זיין אלע אידן וואס האבן תשובה געטון, און אזוי למעשה האסטו די תוצאה אז די אידן למעשה דא האבן יא מנצח געווען די פלשתים. יעצט די רלבג, סתם א גוטע זאך, מען לערנט נביא, איז רלבג איז געווען אין צייטן פון די ראשונים א גרויסע פילאזאף, א סתם חוץ פון די רמב"ם די גרעסטע פילאזאף וואס אונז פרומע אידנטום האט ארויסגעגעבן, זיכער אין די תקופה, און געשריבן זייער זייער חשוב'ע ספרים אויף philosophy, און נישט נאר philosophy, astronomy אויך, ס'איז דא, fun fact, ס'איז דא א moon, א crater אין די moon וואס הייסט נאך אים, ווייל ער איז געווען א ריזיגע astronomer, איז נישט נאר דעם, אין medieval וועלט איז ער געווען די איינציגסטע astronomer פאר גאלילעא, פאר כאילו די נייע astronomy וואס האט מכוון געווען די accuracy ווי ווייט די stars זענען, ממש ער האט פון א ריזיגע ריזיגע א כלי עצום, בקיצור איז ער האט געשריבן א פירוש אויף תנך, ס'איז זייער א חשוב'ע פירוש, די התייחסות דערפון וואס די אחרונים האבן צו דעם איז complicated אביסל, ווייל ער איז נישט משועבד צו קיינעם, ער זאגט וואס ער וויל, אברבנאל למשל אסאך מאל האט אים זייער ליב און אסאך מאל באזידלט ער אים, ממש געפערליך, קללות נמרצות, אבער אבער ס'איז א חשוב'ע ספר, על כל פנים איינע פון די גרויסע חידושים פון די רלבג איז אז נאך יעדע מעשה, נאך יעדע למשל פון דא פון כ'מיין אנהייב ספר ביז דא, מאכט ער מאכט שוין א recap, ער זאגט אלע זאכן וואס מ'קען זיך לערנען פון די מעשה, איז איך וויל נישט דורך גיין ווייל ער האט איבער כ'מיין דרייסיג זאכן דא, יא, 36, איך וויל נאר point ן out אפאר זאכן וואס ער זאגט. איז זאגט ער אזוי, איין נקודה איז אז ער גייט צוריק צו חנה'ס תפילה, ער זאגט אז פון חנה'ס תפילה זעט מען אז אז ס'שטייט אז חנה האט געוויינט, יא זאגט ער אז די פסוק איז מדגיש אז חנה האט געוויינט, ווייל ווען א מענטש וויינט ביים דאווענען איז דאס איז אים מעורר סאך מער צו ווערן מער invested אין די דאווענען, סתם איז מען טראכט שוין, יעדער ווייסט, יעדער ווייסט אז מען וויינט, איז ס'איז מער זיך, דו פילסט בעסער, אבער די וועג ווי ער זאגט איז עס אז די בכיה, אז ריבוי התפילה והבכיה עוזרים אז דאס זאל זיין בכוונה יותר, וועגן דעם שערי דמעה לא ננעלו, ווייל ס' ער זאגט אזוי, ריבוי התפילה גורם שתתחזק הדביקות בין המתפלל ובין השם יתברך, איז דאס איז מחזק די דביקות וואס א מענטש האט בשעת'ן דאווענען, איז דאס איז איז וועגן דעם שטייט חנה געדאווענט, איז ער ברענגט ארויס יעדע קליינע זאך וואס ער דאס, דאס איז סתם איין נקודה, און זאגט ער נאך א זאך זאגט ער אזוי, ער זאגט אז זעסט עד כדי כך וואס ער זאגט, ער זאגט אז חנה האט נישט ארויפגעברענגט שמואל ביז זי האט אים געענדיגט nurse ן, זאגט ער מ'זעט דא אז ס'איז די בעסטע זאך א קינד זאל nurse ן פון די אייגענע מאמע, יא, אז להודיע שחלב האם יותר נאות לנער מחלב זולתו, ס'איז די בעסטע זאך, וועגן דעם האט חנה געבליבן דווקא וועגן דעם, ס'איז גוט מ'דארף דאס מ'דארף דאס וויסן, אבער אבער ער זאגט סתם אפאר נקודות ער האט געזאגט זיך ממש מורא'דיג. ער זאגט אזוי, מען זעט דארט אז חנה האט געמאכט פאר שמואל א אפוד און זי האט אים געברענגט אלס א דריי יעריג קינד, זאגט ער אזוי, להודיע שמי שירצה, זי האט אים געברענגט פון ווען ער איז געווען 3 יאר אלט, יא, מי שירצה בן שיהיה שלם מאוד, איינער וואס וויל האבן א זון וואס זאל זיין א שלימות'דיגער מענטש, א דערהויבענער מענטש, א גאנצער מענטש, צריך שיחנכוהו על השלימות בעודו קטן לפי מה שאפשר, מען דארף אנהייבן חינוך, יא, מען דארף אנהייבן ווען עס איז גארנישט, ממש א baby. כדי שיגדל במנהגים המשובחים וימשך אחריהם, אזוי אז די routine וואס ער האט און וואס ער וואקסט אויף צו, זאל זיין אויף א אויף א שלימות'דיגע אופן, וועגן דעם שטייט אז שמואל האט זיך געבוקט, שטייט, עס איז מורא'דיג ווי ער לערנט עס ארויס, ער לערנט ארויס אז שמואל האט זיך געבוקט ווען ער איז געקומען אין בית המקדש, געווען 3 יאר אלט, ווי האט ער געוואוסט זיך צו בוקן? פשט איז זיין טאטע מאמע זענען געזעצן מיט אים פארדעם, מען האט אים געזאגט אז מען קומט אין בית המקדש בוקט מען זיך, און זאגט אז למעשה איך בין 2 יאר אלט, אבער זיי מחנך געווען, און אזוי איז אזוי אזוי וואקסט מען אויף שמואל, מען וואקסט אויף שמואל אויב די עלטערן מאכן דיך א קליינע אפוד פון יונגווייז אן אז דו זאלסט וויסן אז דו ביסט קודש להשם, דו גייסט דינען די אייבערשטער, ווען מען גייט אין די בית ווען מען גייט אין בית מדרש קישט מען די ספר תורה, און ווען די אלע זאכן זענען מחנך א קינד פון ווען ער איז 2 יאר אלט, אפילו ער פארשטייט נישט וואס ער טוט אפילו ער ווייסט גארנישט, אבער דאס לייגט אים אריין א העכערע א העכערע דאס, פיין, נאך א זאך. וואס נאך? אה, זייער אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז מען זעט אז שמואל איז אויפגעוואקסן ביי עלי, זאגט ער אז פון דא זעסטו אז עלי'ס קינדער איז נישט געווען זיין fault פארוואס זיי זענען געווען רשעים, ווייל ווייל. ווייל זעהסט דאך אז עלי האט מחנך געווען שמואל. פשט איז אזוי, עלי'ס חינוך, קענסט נישט זאגן עלי'ס חינוך איז שלעכט, ווייל עלי האט מחנך געווען שמואל, ווער האט מחנך געווען שמואל? אויך עלי. איז מילא איז נישט עלי'ס חינוך. איז פשט אז זיי האבן געהאט א שלעכטע טבע, יעצט דאס יא, עלי האט נישט געגעבן גענוג מוסר, דאס יא, ער האט געדארפט געבן מער מוסר, אבער די סיבה וואס זענען געווען אזוי איז נישט וועגן דעם. פיין. וואס נאך? עס איז סתם, עס איז שיינע זאכן, זייער זייער שיינע זאכן. איך האב אראפגעשריבן נאך אפאר אבער איך געדענק שוין נישט. אבער דאס איז דאס. איז יא. איז דאס זענען זאכן וואס מען קען אלע געדענקן. יעצט פון דא ווייטער אין די מעשה, אונז האבן מיר געענדיגט מיט שמואל אלס א שופט. so מען האט אנגעהויבן ווי שמואל ווערט געבוירן, שמואל'ס חינוך אין די משכן צוזאמען מיט די contrast צווישן שמואל מיט חפני און פנחס, שמואל ווערט א נביא און שמואל זאגט וואס גייט געשען צו עלי זיין משפחה און צו חפני און פנחס, ס'געשעט, די ארון גייט אין געפענגעניש, די ארון קומט צוריק, די גרויסע קידוש חילול השם ערשט, קידוש השם נאכדעם, און דא זעט מען שמואל אלס א שופט, האט דן געווען כלל ישראל, מחזיר געווען גאנץ כלל ישראל בתשובה, כלל ישראל דינט שוין נישט די עבודה זרות, די בעלים מיט די עשתרות, זיי דינען את השם לבדו, ויעבדו את השם לבדו, שמואל האט געברענגט כלל ישראל צו א מצב ויעבדו את השם לבדו, און ער געווינט א מלחמה, און פון דא און ווייטער שמואל ווערט שוין זייער אלט, און נאכאמאל, און מען זעט דא בעצם אז ווי אזוי שמואל'ס leadership האט אויסגעזען, ער איז ארום געגאנגען, ער האט געבויט centers פון נביאים, וואס דארט פלעגט ער גיין, זיך טרעפן מיט מענטשן, דן זיין כלל ישראל, א מענטש האט געהאט א פראבלעם, האט געקענט קומען צו אים, ער איז ארום געגאנגען אפאר centers, ביי אים אינדערהיים איז אויך געווען א center, און מענטשן זענען געקומען, און גאנץ כלל ישראל האט זיך געטון עבודת השם, מדן ועד באר שבע, און אזוי האט ער געלעבט לאנגע יארן. ביז ער איז אלט געווארן, און ווען ער איז אלט געווארן וועלן מיר זען נעקסטע וואך וואס איז געשען דארט.